Kau laki-laki yang bisa menuntun aku menuju ridho Allah." Pas èghellu' sè lakè' è adâ'na jeddhing, èciom bân sè binè', dan dia membisikkan kata, "Kak, cintai aku karena Allah, Kak." Pabessan. Pas èghellu' bân sè binè' è adâ'na jeddhing, "Kak, peluk, Kak, peluk aku hari ini karena Allah." Bah, mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Ca'na sè binè', "Abâ, ca'na solat, Kak?" "Enjâ', Lè', nutut, Lè', nutut, ghi, Lè', nutut." Nambâ polè. Berbicara persoalan kematian adalah sesuatu yang pasti. Matè nèka ta' osa èsarè, bân ta' osa tako' ka matè. Iyâ tako' pagghun matè. Nyarè matè iyâ ta' ollè. Kalau penyakit itu pasti ada obatnya, termasuk virus corona. Likulli da'in dawa, bahwa setiap penyakit itu pasti ada obatnya. Illal maut, kecuali kematian. Kalau kematian tidak terkait dengan virus. Sebelum ada virus corona, bâdâ rèng matè napa enten? Ya, banyak lah. Atau suatu saat vaksin semua selesai disuntikkan neng Indonesia, ya. Marè la èvaksin kabbhi misalnya dan katakan bahwa Indonesia zero, 0% aman dari virus. Cè' nang-tennang, pagghun matè. Ngghi napa enten? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Bahwa semua manusia, semua yang berjiwa dan bernafas akan mencicipi kematian. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu akan hancur dan binasa illa wajhah, kecuali Allah. Tolong nèka sadari, kadhi Bapak. Ruh yang kita pakai hari ini, nyabâna ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka, hak pakai. Sapa sè andi' nyabâ? Allah. Kodhu paham ini. Sèttong saat ruh itu akan kembali kepada yang punya. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan nèka bâdâ batas pemakaian. Itu namanya ajal. Ajal itu apa? Batas kontrak kehidupan manusia. Ghulâ bâdâ bâtessa, sampèyan bâdâ bâtessa. Kalau hari ini almarhum Sarito Ibni Mudin sè 1000 arèna, sèttong saat nèka bhâkal tèbâ ka kaulâ bân panjhennengngan kèya. Ngghi napa enten, Pak? Oleh karena kematian adalah sesuatu yang pasti, maka ghulâ bân panjhennengngan ta' osa tako' matè, ta' osa nyarè matè. Yang benar apa? Persiapkan agar tatkala kita mati akan mendapatkan ridho Allah dan mendapatkan maghfirah dari Allah. Ghânèka sè penting. Berbicara persoalan hidup, arè tadâ' orèng sè ta' andi' dhusa, Pak. Arèya sè berrâ', Pak. Bâdâ makhluk sè ta' andi' dhusa, bâdâ kèya. Lakona ta'at, la ya'suna ma amarallahu bihim. Sapa makhluk sè ta' andi' dhusa rèya? Iyâ malaèkat. Mon malaèkat tadâ' sè andi' dhusa. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat rè sè ta' ngakan, ta' èberri' napso bân Allah. Mangkana ta' andi' dhusa. Malaikat ta' ngènom. Makanya tidak ada ceritanya malaikat itu korupsi, dhâddhi malèng, tadâ'. Kenapa? Sè ta' ngakan. Malaikat pajhât lakar ta' pernah selingkuh. Arapa? Sè tadâ' sè akabin malaikat. Ngèdhing kabhâr, biyan. Sèra binèna malaikat Jibril? Sè tadâ' sè akabin. Malaikat ta' pernah tertidur. Wala naum, sepanjang dia hidup tercipta sampai kiamat ta' pernah ngèdhâ malaikat. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon malaikat ta' andi' dhusa, ta' andi' sala, memang disetting oleh Allah menjadi makhluk yang mulia, menjadi makhluk yang tidak berdosa. Bâdâ makhluk rèya sè sala malolo. Ta' endâ' kabhendher. Sapa? Ya iblis, sètan. Ta' endâ' kabhendher. La manossa rèya sè nengnga'-tengnga'a. Dhâng-kadhâng bhendher, dhâng-kadhâng nyongsang nyonglet sè nèka. Nah, rèya. Ya, dhâng-kadhâng teng hoso'an la. Jum'atan, kol 6 la dâteng ka masjid. Sè nyama tasbih la ènter malolo. Can orèng dâteng malaèkat arèya la. Tapi pada saat yang lain ngedrop. Ta' Jum'at sakalè. Ma' dâ' iyâ manusia, begitulah manusia. Yang namanya manusia mesti pernah punya salah. Ghulâ bân pèyan manusia, kan? Nah, ma' bâdâ sè ta' nyaot. Ma' sial, kok teppa' kabhâr, ya? Ghulâ bân pèyan manusia, kan? Ya, Kiai, kami manusia. Bersyukurlah jadi manusia. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bhâghussa makhluk, iyâ manusia. Alhamdulillah. Syukuri saja. Kala ontong abâ' ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng bân Pangèran. Kala ontong abâ' ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan bân Allah. Ghi napa bhunten? Kala ontong abâ' ta' èpadhâddhi kaddhâl bân Allah. Kenapa? Kita manusia. Alhamdulillah. Mon dhâddhi sapè, mon dhâddhi embi' selamanya arangka' malolo. Manusia elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ini manusia. Coba ghulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ embi' asèla? Pola sampèyan mè' nganalè sapè, jhur-ngonjhur pas ko'-roko'an? Enjâ', namanya bâdâ. Manusia elastis. Alhamdulillah. Yang kedua, manusia diberi otak oleh Allah. Ada kecerdasan. Mangkana dhunnya rè èbâghi ka manossa, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ator, manossa yang punya tanggung jawab, khalifatullahu fil ard. Ghi napa bhunten? Manossa sè soro ngator. Arapa ma' ta' èbâghi ka jhârân? Padahal dari sisi kekuatan dan kecepatan, jhâu manossa kowatan jhârân. Kuda, ghi napa bhunten? Tapi ingat, manusia itu punya otak. Manusia itu punya otak, kecerdasan. Dengan kecerdasan manusia bisa mengalahkan segalanya. Contoh, makè manossa ta' patè santa', berka', kala ka jhârân. Tapi dengan kecerdasan manusia, manusia mampu menciptakan mesin otomotif. Manusia mampu menciptakan mesin-mesin mobil yang kekuatannya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Ghulâ nyambi Pajero dâri Jhâbâ, full tank, Bang. Empeddurus langsung, dâpa' ka kobâna, jhâ' dâ' ngangsora rèya mobil. Coba adu bân jhârân kecepatannya. Dâpa' Probolinggo nongngep jhârân. Ya Allah, ma' bâdâ sè ceppetan bân ko' satèya rèya. Otak manusia nggak bisa dikejar. Burung terbang, ngoca', ma' ta' èbâghi ka engko' yang menjadi khalifatullah fil ard. Ma' èbâghi ka manossa, jhâ' manossa ta' bisa ngabbher. Ghi napa bhunten? Tapi dengan kecerdasan otak manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin pesawat. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, Pak Habibie, selama hidupnya dia mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Èjhuwâl ka Jerman, èjhuwâl ka Belanda bân Habibie. Rèng Indonesia, makè cèthagghâ Habibie nè'-kènè' lo. Bisa aghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ cèthagghâ bisa aghâbây pesawat. Tergantung kecerdasan. Ghi napa bhunten? Lalu kemudian, siapa yang menciptakan otak manusia itu? Allah. Memorinya dahsyat. Jauh lebih dahsyat daripada memory card HP Samsung yang Anda pakai. Sampèyan bi' HP, mellèyaghi memory card yang ratusan giga. Ghânèka èangghuy a-download paket data jiyâ, afoto, menyimpan data, dhâggi' terjadi overload ghânèka. Ta' mampu menampung data. Akhèrra lemmut, cekka', Pak. Restart, harus diulang kembali. Empèyan beri otak bân Allah. Sejak lahir sampai mangkèn, otak empèyan ta' pernah overload. Gini, manten. Jauh lebih bagus otak yang diciptakan oleh Allah. Sayang sekali, manusia itu sedikit sekali bersyukur kepada Allah. Mulai dâri ghi' lahir rowa sampè' omor 50, sampè' omor 60, enga' rèya ka kancana. Enga' rèya ghi' ka tan-tarètanna. Itu kan berarti ada memori otaknya. Itu adalah pemberian dari Allah. Jhâ' sakènga mellè ka Pangèran otak jiyâ bârâmpa. Gini, manten. Makanya caranya bagaimana? Kèbâ sujud ka Allah. Otak sè cerdas rèya, ca'na manossa, kèbâ sujud sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah Subhanahu. Mon terro salamet, nyembâ ra ka Pangèran. Lèbât apa? Iyâ, solat. Rampok, malèng, bajingan sakalè. Kor ghi' andi' asolat, ghi' andi' sot-kosodhâ dhusa. Kor sè jhellang molos. Apa berrâ'na solat? Subuh nèng du raka'at. Èlakonè ta' sampè' 5 mennit. Subuh, sè coba, Pak. Pon nèng ghujhâng sampèyan atakbir, bhâjâng, tèngghu sè la marè. Palèng nèng 3 mennit. Ma' râ'-berrâ'ân. Ma' abâ' montar ka Teggal dâri ghu-lagghu sampè' kol 2 mampu rè. Èsoro alako dâri ghu-lagghu sampè' malem, ya Allah. Tadâ' ambuna, ma' kowat, ma' mon soro asolat, pas ngoca' ta' kowat. 5 mennit solat. Makè la hoso' sampèyan, jhâ' du raka'at subuh, jhâ' tambâi polè, jhâ' du raka'at. Enten sampèyan mè' dhing hoso'. Kok ngala' 40 kok subuh sè. Kènè' kagâil, para' ta' abhâjâng biyasa polè dâ' iyâ. Pa' la du raka'at, iyâ du raka'at. Pa' la Jum'at du raka'at, iyâ du raka'at. Pa' la Dhuhur pa' raka'at, iyâ pa' raka'at, jhâ' tambâi polè. Mon jhâ' terro abhâjângnga polè, ngala' solat sunnat. Kènè' manten? Nèka jhâ' èokor bân Allah. Sayang manossa jhâ' bânnya' nakal. Assalatu wassalamu alaik. Mesthèna. Bu-sebbu jâgâ sè lakè', èdhek-dhek pèpèna sè binè'. Lè', jâgâ, Lè', yo' solat. Dhunnya akhèrat ko', Lè', bân bâ'na, Lè'. Demi Allah, ya, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Kelak di akhirat, kamu, lo, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Aghâliyâ sè binè', capè', Ka'. Boh, ma' capè', Lè'. Dua kali kau hantam aku tadi malam. Ngoca' sè lakè', "Ayo la jâ-kajâ, Lè'. Jâ-kajâ, yâ. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na." Capè', ko'. Paè-pèkol bân sè lakè' sè binè'. La car-kacaran nèka bâgâ jeddhing. Cellep, Ka', cellep. Ternyata napa? È adâ'na jeddhing sè binè', "Tolong, Ka', turunkan aku di sini." Ah, ngabâs sè binè' ka sè lakè', "Ka', demi Allah, aku bangga punya suami kamu, Ka'. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya kagum terhadap postur tubuh kaulâ, Ka'. Tapi kau laki-laki yang tuntun aku menuju surga Allah. Kau laki-laki yang bisa menuntun aku menuju ridho Allah." Paè ghellu' sè lakè' è adâ'na jeddhing, èciom bân sè binè', dan dia membisikkan kata, "Ka', cintai aku karena Allah, Ka'." Bâbâsân. Pas èghellu' bân sè binè' è adâ'na jeddhing, "Ka', peluk, Ka', peluk aku hari ini karena Allah, Ka'." Bah, mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Ca'na sè binè', "Abâ, ca'na solat, Ka'?" "Enjâ', Lè', nutut, Lè', nutut, ghi, Lè', nutut." Nambâ polè. Tello kalè samalem. Lo', lo' sè la takbir. Allahu Akbar. Can mattowana ma' dâ' iyâ takbir manto. Ya, karè pojhâpon ghini ka bândhâ sakalè, Pak. Malolo. Cobalah sekali-kali sholat, jujur, Ibu, jujur, coba. Mon bu-ibu rè bândhi' lakè sè bisa ngajhi Qur'an, senneng napa enten, Bu? Kalau perempuan ini, ibu-ibu punya suami yang bisa ngimami ketika sholat, senneng napa enten? Oh, ya Allah, kobâsana. Sè binè' bâca lakar santrè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. penuh dengan bacaan takbir yang ada di rumah. "Zayyinu buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an." Hiasi rumah kamu itu dengan cara melaksanakan sholat dan memperbanyak bacaan Al-Qur'an. Sè lakè' jhâ' santrè kèya. "Shawwu i'tadilu, fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis shalah." Si, pas ngabâs ka sè binè', "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa ya, adâ' orèng sakalè budi." Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, Lè'. Bâjâ ghighir malolo, Lè'. Enjâ' tèrènga Imam Masjidil Haram masih bân sakalè. Mon sè lakè' atakbir, bâh, mapan, masyaallah. Allahu Akbar. Nyapcap aèng mata sè binè', "Ya Allah, Kau tuntun aku menuju surga Allah, Ka'." Senneng. Sè sossa mon andi' lakè ta' patè tao asolat. Salèng imamin ro pas nèkkang iku. Bâdâ sè dâ' iyâ. Pas nèkkang. Takerjhât sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah dâlem sarong tang lakè rè bâdâ." Mon taker nèkkang arèya. Mè' kang la nyambi peddhâng apa coba lem jubah rè. Bâdâ sè dâ' iyâ, Pak. Pas ètampè nga' rèya bâdâ. Ya, maklum. Ghuruna bânnya' ta' padâ. Arèya kan hol, kèng coma teppa' ka bulân ulang tahun sholat. Coba praktek sholat. Bisa ngabâs ghulâ kabbhi, bisa? Bisa ngabâs, Bu, ghi? Praktek takbir. Bânnè nèko mik, nga' rè nèng sholat bânnè. Mèn ma' ngabâs mik ka malolo, malè. Ta' osa mik, ta' osa. Ya, Bu, Ibu, kerja. Tang di' sahabat di' mon ngemik mik. Ta' osa mik. Kanjeng Nabi nèka mon atakbir, ketinggian tangan ibu jari, jempolnya loros dengan kedua daun telinga. Allah, mon ètarè' ka budi, jempolnya kan kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet sholat. Dhâddhi obâ sè. Mereddheng. Arapa ma' dhâgghâr masang kuda-kuda. Ta' acaro ka bân malaèkat. Allah. Salah, ruwet, ruwet dulu. Ada yang terlalu enjoy. Bâdâ sè santai dulu carana sholat. Bâs ngabâsaghi, Guru. Bâdâ sè Allahu Akbar. Sami Allahu liman. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadhu' orèng. Sè palèng blengngen, mon pas andi' manto ghighir malolo. Embana la seppo rowa, "Cong, imami, Cong." "Ghi, Bah." Pèdhing duting emban, paloros. Bah, paloros. Can emban, "Ko' jhâ' la ta' loros, Cong." La ngètèk terros maloros emban. Padahal sè maksod loros, sapna, bânnè bughi emban, bânnè. Mangkana sè la takbir mantona. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can mattowana, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang ana' rè, Mas." Mon kèra-kèra ta' patè mapan, jhâ' sa'-paksa'aghi. Coba kita lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Mon bisa, nyarè imam sè bhâghus bâca'anna. Bit tajwid wat tartil, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, nyamanan dhâddhi makmum. Ra teppa' ka ghin. Nyamanan dhâddhi Ar-Rahmanir Rahim. Nyamanan dhâddhi makmum. Terus durus ngimami. Siratal ladzi. an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin." Can embana ancor, Cong. Rusak. Mangkana, Pak, Bu, ghulâ bân panjhennengngan andi' ana' harus dididik dengan paham terhadap ajaran agama Allah. Sè wajib macerdas ana' iyâ pa' embu'en. Madrasatul ula, bânnè kèyaè, Pak. Kecca'an dhibi' empèyan, sè aghâbây empèyan, sè nyaman empèyan, sè lang-taèlang otekka empèyan. Ma' sala macerdas sè bâgi ka kèyaè, coba bâgi. Teger biru kèyaè moro. Apa nèka la ko-roko'an malolo. Sala cerdas neng pesantren ollè 6 taon, èkonè'è sè cerdas ana'na, èberri' sè gendheng molè kèyaè. Bânnya' kèyaè matè dhâ-ngodâ sè tenga' rè. Èberri' ra'-berra'an malolo. Sè wajib empèyan. La tong-ontongnga masyarakat kobâna tengnga. Ketika kemudian ada pesantren, ada yayasan, ada lembaga pendidikan sè endâ' narèma pottrana empèyan kaangghuy tao aghâma. Alhamdulillah. Enten, Pak, bârânggu. Ghulâ dhibi' andi' kèya pesantren. Ghulâ ta' bânnè ghulâ pendiri, emba ghulâ. Emba ghulâ sèdhâ dilanjut bân aba. Aba ghulâ sèdhâ, ghulâ ana'na sè lakè', langsung ghâgghâr ka ghulâ pesantren, ta' osa pèlèyan, jâ. Dhâddhi mon ana'na kèyaè, Bu. Enten ongghuwân. Buh, sala dhâddhi kèyaè, masyaallah. Sè ghu nyaman dhâddhi kèyaè, macerdas ana' dhibi', mapènter ana' dhibi', rèpot, Pak. Macerdas ana' dhibi' rè rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' la mellor dhâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. Masyaallah, 500 orèng. Binè'na 300 orèng. Masyaallah. Bâdâ sè tegger 1000 santrè, 2000 santrè. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr kè bubar pesantren, Pak. Ongghuwân. Iyâ, mon santrè konana ta'dhimma luar biasa. Kenapa? Karena doktrin rèng seppo konana, Pak, ka ana' bhâghus. Cong, mondhuk, Na', ka pesantren, Na'. Cari barokah, Na'. Lo, tuh dulu, cari barokah, bukan cari cerdas. Mon ghun pèra' nyarè cerdas, bânnya' neng Indonesia rèng cerdas. Orèng sè berakhlak iyâ sè rèpot, ghi' napa bhunten? Orèng cerdas ta' tanto mapan ka rèng towa, Pak. Mon cerdas ta' barokah, matompesan sertifikat tanana bapa'na dhâng-adhâng. BPKB-na bâghâdhi, terus stroke, Pak. Ma' bisa adâ' iyâ, cerdas. Kèng ta' patè. Makanya kalau dulu akhlak Rasulullah diutus itu perbaikan moral. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Moral yang dikedepankan. Konana nga' ghâruwa, Pak. Mondhuk na' ka pesantren, cari barokah, Cong. Hènga', jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, yâ, mon konana. Jhâ' alabânan ka ghuruna. Dinah makè sakonè' èlmona kor manfaat barokah. Insyaallah, Cong, dhâddhi sangona salamet ka bâ'na molè, jâ. Sederhana, ca'-oca' konana, ghi' napa bhunten? Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Pantang dimalèng bâ'na, walaupun ko' malarat, hènga' ngènjhâm, Na', jhâ' ngèco'. Èsabâ' dimma tang mowa, Na', mon bâ'na temmo ngèco'? Jhârum sè èkèco', Na', è pesantren. Jhârân molèna tolan pesantren rajâ. Ca'-oca' bângaseppo, ngètèk rèng towa, nerraghi ana' ka ghuru sabbhâr. Matoro' budhu abdhina, Kèyaè. Ngètèk. Dhâddhi sèpa' mon sè kona rè. Ghulâ andi' bhungkana pao almarhum rè. È adâ'na masjid. Rajâ bhungkana. Sampè' sa'-massa' èbhungka pao, sèttongnga tadâ' sè ngala'. Aman, mon ghi' konana. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaè. Bâdâ pao ghâgghâr, Kèyaè. Boh, masyaallah, bâcco la, Na', kakan, Na'. Engko' ridho. Èdhi abdhina, Kèyaè. Yâ, mon konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè, Pak. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pak. Ghuh, ma' ler-meller ghâllu. Rombongan naè' ka attas pao. Bânnè kowa rèng sorang kabellu, kasanga'. Pas nyambi bujâ, Pak. Iyâ, ghemmet bân bâng-kembhâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ko' dâ' tako' dâ' santrè. Bâ, Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'. Saè, colon saè bân ko'. Ma' kèyaè ta' pamilu bân arè bân dâ' bân ko'. Ada perubahan peradaban, budaya. Mon konana, Pak, kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Barokah yang direntak. Apa hubunganna mateppa' sandal bân cerdas? Iyâ tadâ', Pak. Tapi kalau orientasinya barokah, èpasèpa', èpaghâmpang kèyaè toron dâri masjid, kalabân sèttong pangarep mendapatkan barokahnya. Ma' lè-molè ka masyarakat, èpaghâmpang ibadah bân lakona sareng Allah. Arèya mon konana, Pak. Duh, satèya la tadâ'. Din ghulâ sandalla. Bân lagghu ètemmo neng è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân sapa? Buh, mana? Saya sering tanya'aghi, pas dheng-magendheng satèya, sapa sè nyambi tang sandal? Dâ' sè nyaot sakalè. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal ka pondhuk rè, Cong? Mata stres. Mangkana ghulâ bâri' sè teppa' entar ka Madhurâ. Enga', Na', 5 arè ko', Na', iyâ, ka Madhurâ. Jhâ' bâdâ sè molè, jhâ' ka-mandhâman. Ayo, padâ salèng ngajhi, terro bâdâ salamet aman, èngghi, iyâ. Wah, bâdâ sè nangès. Ghulâ toron dâri masjid, bâdâ sè mateppa' sandal. Sapa sè mateppa' sandal? 8 taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa' sandal. Mangkana bâdâ sè nyonjhung, abdhina kèyaè. Dâri dimma, Bân? Abdhina dâri Pecaron, Situbanda, kèyaè. Alhamdulillah, Cong. Bagus. Berapa tahun mondhuk, Bân? 4 bulân. Santrè anyar, èngghi. Mateppa' sandal kèyaè, èngghi. Bagus. Tegghu' ghulâ, Cong. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong sakejjhâ' ka'dinto ghi' bhuru kèya. Tegghu' polè jârèya. Lah, lah, ta' bagus, Bân. Arèya sè matèpèsan tang sandal bân lagghu. Buh, ma' dè'. Lah, dâlem acarana, ayo endi' ana' didik agar ana' paham terhadap ajaran agama Allah. Mon terro bhâghussa dhâddhi manossa dâ' remma, parbanyak syukur, odi' nèka parajâ sokkor. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Èberri' mata sampèyan bârâmpa mon mellè. Ya Allah. Makè la bân arè kala' dep-kedepan kènè' kembhân. Karo masjid bâdâ dhibi', ya Allah, sè aparèng. Ghi napa enten? Bâdâ orèng soghi ri'-bâri'na kecelakaan. Kena serpihan kaca, teddhâs kornea mata, pas ta' ngennalè. La nyaman soghi, Pak. Nyarè sampè' ka 17 naghârâ, Pak. Pola bâdâ kornea mata yang didonorkan. Tadâ'. Sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata, jiyâ. Makè la ghâdhâ' jân mangkèn nèka. Tadâ' sè bisa aghâbây mata. Sakalè rusak, ghemmet biyân. Ta' kèra nemmo, pon. Nyarè ka dâ' emma mata, jiyâ. Entar ka Indomaret, biyân. Mangkana mon èberri' Pangèran, sokkorè. Mangkana pas neng Singapura bâdâ ri'-bâri'. Cocok kornea matanya, tapi ketika mau dioperasi dan dipasang oleh dokter, embu ta' setuju. "Ampon, Pak Dokter, jhâ' pasang. Ghulâ ta' setuju, Ibu." "Arapa?" "Ghulâ tako', ghânèka kan matana orèng sè matè, kèng èbâghi ka rumah sakit. Ghulâ tako' sè matè sè andi' mata ghânèka ta' ridha èangghuy ana' ghulâ. Dâ' remma paghi' neng akhèrat, pas. Mon pas sè andi' mata ghânèka tageppok bân ana' ghulâ pas takerjhât, ya Allah, ma' tang mata èangghuy bân bhâi. Pas bâng-tabângan salèng colok mata neng jhâ' dâ' remma." Buru. Kèng eppa'na ngoca', "Andai saja ada orang yang ridho, Kiai," bhâi ka ghulâ. "Andai saja ada orang yang rela mendonorkan matanya untuk anak saya ini, Kiai. Demi Allah, Yi, satu kornea mata akan saya tebus 10 miliar, Kiai." Larang ta' larang mata? Larang. Sèttong mata ètebbhus 10 miliar. Larang ta' larang? Larang. Mè' ajhuwâl matana, mbiyan. Jhâ' mè' kabândhâ, mellè trek apa dâ' iyâ, 10 miliar, jhâ' trek jhâ' ma' neng bârâmpa. Lalu pertanyaannya, bânnè masalah jhuwâl mata bânnè, pertanyaan, sokkorra ghulâ bân biyan ghi' èpaodi' bân Allah rè. Mata rè ghâbây apa malolo bân? 24 jam saarè samalem. Kalau suatu saat ditanya oleh Allah tentang syukur matamu, 24 jam saarè samalem rè kèbâ mabâi mata. Yâ, kèbâ ngajhi Qur'an bârâmpa? Pèrè'aghi. Bâdâ 9 jam bân arè ghulâ bân pèn ngajhi Qur'an? Enjâ'. Kèr-pèkkèr, nah. Abâ' rè maso' pantes, enjâ' maso' sowarghâ. Mata rè kèbâ ngajhi Qur'an bân arè. Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Bâdâ 9 jam? Bâdâ 4 jam bân arè? Èkèbâ ka dâ'emma mata? Èkèbâ ka pasar bârâmpa jam? Èkèbâ ka tegghâl bârâmpa jam? Èkèbâ a-Google bârâmpa jam? Ngajhi Qur'an bârâmpa jam? Pas nyaoda napa, Paghi? "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Demi Allah, seluruh nikmat yang diberikan Allah akan dipertanyakan kelak di akhirat. Matamu itu untuk apa? Ma' mon ngajhi Qur'an, pas katondhu nyapcap aèng mata. Ma' mon ngabâs iyâ mandi è songay, pas mandelling mata 4 jam. Wuh, mon ngabâs bu'-ebbu' mandi, pas ko'-roko'an. Saratemma' ka saratin, "Ya Allah, sim rè, sim, sim." Can malaèkat cola ka matana ko' paghi orèng. Èberri' lèsan bân Allah, komposisinya colo' rè bâdâ bibir, bâdâ jhilâ. Berapa kalau kau beli bibir itu? Dhâggi' polana nè'-kènè' rè sokkorè jârèya. Empèyan bisa aroko', kan polana bâdâ bibir. La jhâ' sakèng Pangèran malahir empèyan, adhâddhiyâghi empèyan pas tadâ' bibir. Èpanèlpè'aghi ghâdhâ maroko' jârèya. Mè' kala nang-tennang ko' roko'an malolo-malolo. Ya, engko' la ta' bisa sè roko' apidato satèya. Èberri' jhilâ, nè' binè' rèya, èberri' bibir. Banyak laki-laki yang terpesona dengan bibir perempuan. Ketika perempuannya bertanya, "Kak, kenapa dulu kau persunting aku, Kak? Kenapa dulu kau kawini aku, Kak? Jujur loh, Kak, ya, jujur." Ayo. Senneng kenapa nèng ka ghulâ, Kak? Apa jawabnya sè lakè'? "Bibirmu, Dik, bibirmu." La jhânjhong-mojhojhong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana mon èberri' lèsan, jhâ' aghâbây afitna orèng. Mon èberri' lèsan, jhâ' ghun mèra' ca'-ngoca'è orèng. Membicarakan kejelekan orang lain, jangan. Kenapa? Mulutmu kelak ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Perbanyak sholawat, ta'? Perbanyak zikir, ta', ka Pangèran. Jauh lebih bagus daripada cuma sekedar mencerca orang lain. Bu'-ebbu' terutama mon ngemban ana', malè ana' dhâddhi orèng sè soleh-soleha, pabânnya' maca sholawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sè bingeng bân ana'. Sot-kosot dhâdhân ana'na, dâr-dâpa' ka Mekka paghi' bânnya'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Èciom pèpèna ana'. Dâr-dâpa' ka Madinah paghi'na. Dâr nyabis bân ka Rasulullah paghi'. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Nyapcap aèng mata rèng seppo. Nah, cokop ebhu sè ta' dâpa' Mekka, na'. Lo-malolo ebhu, na', sè ta' dâpa' Mekka. Deras mengalir air mata ibu ta' nèng tambâ. Mangkana lonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa' Mekka. Can embu'na sapa sè bâta bân bâ'? Ya, ko' bâta bân ana'. Pèdhudhi ngeppa'. Mon bâ' ta' dâpa', Ka'. Bârâmpa, Lè'? Rajâ otang bâgi satèya. Itu jauh lebih bagus daripada kemudian bernyanyi-nyanyi nada-nada lagu-lagu yang kurang pantas didendangkan di depan anak. Jhâ' kennyanyi ka ana', Pak. Arapa istighfar, arapa adzikir, mon dâggu' ana', "Subhanallah," mestèna. Mon dâggu' ana', "Walhamdulillah, wala ilaha illallah." Eppa' embu' jâi emmana ngoca', "Allah, Allah, Allah, ya Allah." Pasti Ketika tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat Allah. Bâng-tèbâng nyanyian bhâi tegghu' ana'. Haredang, haredang, haredang. Pahalonca' pan. Panas, panas, panas. Aduh. Madai. Coba, Pak. Perbanyak zikir ka Ghustè Allah. Ghulâ ta' onèng, Kè. Ghulâ lagu-lagu, sè ghulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Ghulâ ta' pernah nèddhâ' madrasah. Lagu-lagu Arab, sholawatan ghulâ ta' onèng. Silahkan lagu-lagu Indonesia. Yang penting ta'adduban, mendidik. Contoh, Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ta' apa, mengenalkan keluarga Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu rèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Arang-arang dhibi', Sutrisno, bhâi ghuwâ. Can tatangghâna ambu, ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutrisno li sabbhân. Lagu-lagu sè arapa? Ma' èsoro adzikir, soro pabannya' maca shalawat. Mangkana Islam punya cara. Lahir anak, loh, adani, Pak. Sesibuk apapun orang tuanya, mon binè ngalahirraghina, cuti, Pak. Tinggalkan pekerjaanmu, dampingi istri yang melahirkan. Kenapa? Mon lahir adanin, agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar, kebesaran nama-nama Allah. Itu penting. Pembentukan iman tatkala lahir. Lahir tegghu' ana'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gemetarlah bibir seorang ayah seraya dia berkata, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na Allah Pangèranna, èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna, tatangghâ soko bâdâ tengngarana Allah, na', Pangèranna." Katakan Allah dan Allah. Kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ, mon neng dinna' mè' sala ngoca', Jakartaan mè' sala. Mè' ta' ngoca' pa' rèng dinna'. Papamu, na', papamu. Sè mè' ngoca' papa. Otabâ Jakarta, papimu, na', papimu. Apa? Kor jhâ' bâli', pipamu, na', pipamu. Berarti mè' tarètan kalon. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, karena odi' rè ghun pèra' sakejjhâ', Pak. Ayo jâgâ. Binè ka lakè, lakè ka binè, ayo jâgâ. Orèng towa ka ana', ana' ka orèng towa, ayo jâgâ. Sebentar loh hidup ini, ghi napa bhunten? Berapa taon orèng odi', ghi? Kisarna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baina sittin wa sab'in," antara 60 bân 70 taon, ya. Dhunnya rè apa odi'? Malik sè apidato mangkèn nèka lahir taon 1971. Dhâddhi ghulâ mangkèn 50 taon, omor ghulâ 50. La jhâ' sakèng ghulâ ètakdir omor 60 bân Allah, kan la kèra 10 taon. Nyarè apa? Taon dâteng la kèra sanga'. Taon polè kèra bâllu'. Jhâ' nyander. Bâmpèyan, ma'. Mèkkèr ghulâ malolo. Empèyan omor bârâmpa? Ghulâ 57. Iyâ, kèra 3 taon, empèyan omor 60. Berarti 59 taon dâteng. Mangkana, ayo kèr-pèkkèr, moghâ-moghâ padâ èpasalamet bân Allah. Bu-èbhu, jhâ' tokar malolo ka sè lakè. Glowing. Polana ta' èbâlânjhâi, ngoso'. Wah, sè laèn ma' bârâ'. Nyer-nyer polè la. Sè lakè bâlânjhâna ghâghâ. Engko' bân bâ'na, ma' ta' celleng engko' kasar nga' rèya. Jhâ' bâlânjhâna ya nga' rèya, bâ'na. Togghur lengngen sè lakè gir-gigir. Nyaot sè lakè. Nasè' ghuring buwâna engkèn. Sè binè' aglowing, sè lakè' bengka palèdhâ sakalè. Iyâ, bân mon ta' bherri' bâlânjhâ ka engko', Ka', èpacerrèng sè binè', satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Karèna apang mon ta' kèra bherri' lagghu' engko' bân. Dhâddhi, bu-ibu rè pon ghi' padâ odi', ayo sama-sama saling berbuat ngerti tanggung jawab gitu loh. Apa tanggung jawab orèng keluarga? Iyâ, sè lakè' sè beri nafkah. "An yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Orèng mon la akabin, sè lakè' ayo pabhâjheng ka nafkah. "Kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba." Prinsipnya apa dalam agama? Standarisasinya apa? Halal. Cara mendapatkan sesuai dengan cara agama. Thayyiba, makanan yang penuh gizi dan vitamin. Malè ghâghâ sè binè'. Èbâghi nyer-nyer èkabin, Pak, sè binè'. Èbâghi teppa' din-raddhin jhâ' parosak. Pertahankan kecantikannya itu. Carana, aberri' dhâ'âr sè mapan. Yang sesuai dengan konsumsi yang harus betul-betul menjaga kesehatan. Apaan sè bisa masehat ka bhâdhân? Daging-daging, sayur mayur. Ghulâ ma' nyanyi yo kènè. Dhâgghâr andi' ana' empa' mangkèn, andi' kompoy ghulâ. Tapè coba mèn ka compo'. Aku nèng ana'-ana' SMA ma' nyanyi. Ma' pagghun ngodâ, ghi. Ghulâ open. Ta' pernah patana', 27 taon ghulâ akabin ta' pernah patana' ka ma' nyaè. Pon, osa tana', tanggung jawab ghulâ ngakan. Dhâddhi, sampèyan mon molè ka bungko pas sè binè' ta' atana', tadâ' nasè' jhâ' ghighir. Bâdâ apa ma' tadâ' nasè' rè? Ta' atana', capè' ghulâ, Ka'. Segeralah keluar, bungkus nasi. Di mana, Kiai? Di kota. Di mana, Kiai? Bisa di Ketapang. Molè polè, suapin nasi istrinya, "Ayo, Dek, makan bersama dengan saya." Kalau tidak, ajak keluar, pilih restoran mana yang kamu suka, Dek. Gitu laki-laki gentle. Bânnè pas entar ka dâpor, "Bangsat kabbhi," bang, ngoca' bangsat. Pas ètendhâng bân por-kompor, dâ' sakalè, Pak. Dhâddhi, dâ' iyâ, ghulâ ta' pernah sampè' mangkèn. 27 taon ghulâ kabin nyoro tana' ka ma' nyaè, ta'. Dhâddhi alos tana'. Anapa ma' ta' tao tana' bân malem, Mbah? Jhâ' ghulâ berkat bân malem bânnya' ghunjhâna. Dhâddhi, mon bhâjâ la karè mellèaghi nasè', konsumsi daging itu harus ada. Dhâddhi, ghu-lagghu mon terro raddhin sè binè' harus nga' mangkèn nèka ada sop buntut, ada kemudian, nah, ko' sapè nga' ghâruwa-ghâruwa, tolangan, ko' sapè, daging-daging, bestik lidah, dâ' rowa. Yang kedua, sayur mayur, kodhu bâdâ. Jadi, imun manusia itu lebih kuat. Minumannya es jeruk, jus wortel, jus apel, enter-enter bâdâ pa' bulân. Mon ta' fresh sè binè', jhâ' ngoca' ghulâ. Aminya' bân ghi-bughi. Kèng sè lakè', Pak, karè dhing-candhing bân kopèng, Pak. Iyâ, mon ta' kowat, kabâlâ ka sè binè', tuh. Pidato Kè Malik itu menengah ke atas, tuh. Masa' kodhu rawon bân soto bhender? Engko' saporana kabin bâ'na ta' patè sèpa' ghi' ekonomi, Lè'. Bâr-sabbhâr kadâ', yâ. Lop-kolop bhâi bhender kadâ'. Èberri' toroy malolo. 15 taon kabin èberri' toroy ghângan malolo. Akhèrra sè binè' odi'na odi', kèng perkembanganna rowa lempona bu-kalembun. Ngersèt saghunè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', toro' yâ marèrè kadâ' sakalè. Mangkana, kè'-lakè' kodhu open. Hakikat daripada perempuan bukan hanya sekedar titipan mertua, tapi hakikatnya adalah titipan dari Allah Subhanahu. Open ka sè binè', berarti open ka titipanna Allah. Nè'-binè' dhiyâ kèya, feedback, timbal baliknya apa? Iyâ sè binè' adhândhân mon bâdâ sè lakè'. Pong ghi' odi', yu. Iyâ la molè sè adhândhân. Mangkana bibir jiyâ pamèra mon bâdâ sè lakè'. Lipstik jiyâ angghuy. Sèngghâ sè lakè' takerjhât, molè dhâri alako, ngabâs bibir sè binè' pas takerjhât. Ya Allah. Ada buah naga di hadapanku. Mola bibir koca'na buah naga, kala para' èkombi' abâ' sè lakè'. Dâi. Jhâ' neng è dâpor malolo. Dâ' malè, dâpor, Ka'. Mara ra kalowar, Lè'. Iyâ, ko' buru dâteng alako bân capè', mara kalowar. Bâjâ, mangocèk sambel ko' ta' marè. Sarèyan-tarèyan ka dâpor bân sè lakè', "Ya Allah, maènga' Bu Tomang bibirrâ bâ'na, Lè'." Sapa sè nyèyom Bu Tomang? Mangka dherèng binè' rè paro'om. Yang namanya perempuan pasti dicium, pasti dipeluk, pong ghi' odi'. Karakter suami itu pahami. Kan rèng binè' karakter nèka ta' padâ rèng lakè' rè, yu, marè ghubâlâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra sè binè'. Bân arè sè binè' ècèyom lè'èr. Sampè' ngop-nongngop ka gu-bângku ro sè binè'. Berarti empèyan andi' lakè, teppa' ka lakè pemburu leher. Mon ta' leher ta' ècioma. Bâdâ sè ta' endâ' ka leher kè lakè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhender. Iyâ, kalèncapna semprot. Bagi perempuan yang tidak paham karakter, semprot kabbhina, antisipasi. Leher semprot. Kalèncapan semprot. Mè' kennèng ciom. Kennèng pentang bân cara kè èciom. Bo, cèlo', cèlo'. Mangkana parfumin. Monteng semprot. Karena rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas bhâi dibâsèdhâi bân sè monteng. Èsot-kosot monteng, ya Allah, ma' jân alos, ma' jân lempo bâlè. Bâsana, Ka', nongngep jiyâ bân tabâlik bâlè ghellâ'. Tabu'. Tabu' semprot. Mè' kennèng ciom. Bâbân tabu' semprot marata. Mè' kennèng ciom. Molaè semprot kabbhina terantisipasi, la. Ècioma apana bhâi, la. Tennang sè binè' ciom lè'èrra, aromanya apel. Suami mana yang gak suka? Èpentang kalèncapna èciom ek strawberry. Nongngep ka monteng bu nangka. Ya Allah. Alèkser ka tabu' bu dhuri. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng padâ pa' ka bâbâ. Arapa èkaloppaè ta' èparfumin. Mangkana bu-èbu jhâ' kasengka. Marfumin bhâdhân jhâ' kasengka. Jiyâ ghânjhârân, yu. Mon nè'-binè' ètegghu' sè lakè' ghânjhârân. Èciom sè lakè' ghânjhârân. Apa polè pas apolong. Tergoda sè lakè' pas merrè ka sè binè', ajima', itu sama dengan melakukan jihad fisabilillah, matè'è 100 rèng kafir. Kan bhunten. Maghrib merrè 100 matè. Merrè Isya arangka' polè sè lakè'. Iyâ, Lè', sè lakè'. Arapa, Lè'? Masih bânnya' rèng kafir ghi, Lè'. Nyaot sè binè', "Patè polè, Ka'." 200. Tello kalè samalem, 300. Pa' kalè samalem, coplak to'na sè lakè' padâ sakalè. Ajâriyâ bâdâ po-cowok. Salebbina dâri jâriyâ dâ' remma, Mas? Pabânnya' ibâdâ ka Ghustè Allah. Terutama tello bulân sè èdhâbuwâghi kèyaè ghellâ', Pak. Ini adalah bursa amal Rajab, Sya'ban, Ramadan. Lah, arèya peningkatan, pelipatgandaan amal-amal. Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, dhâbuna Kanjeng Nabi rèya, Ramadan syahru ummati. Salat diwajibkan di waktu bulan, turunnya ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," agar seluruh umat manusia bersolawat kepada Nabi Muhammad, itu jatuh di bulan Sya'ban. Mangka Nabi adhâbu, "Wa Sya'bana syahri, wa Ramadhana syahru ummati." Parajâi dhusana ommat Nabi Muhammad, sot-kosodhâ dhusa bân taon, iyâ di bulan Ramadan. Mangkana pajembhâr orèng Islam mon la dâpa' ka Ramadan. Dinah makè la pamabuk orèngnga. Orèngnga, adhu, masyaallah, lakona jhubâ', ghi. Rampok, malèng, bhâjingan, pangèdar abdhina kèyaè. Tapè enga' ka Ramadan. Pas ngoca' ka sakanca'an, "Dhu, alhamdulillah, karè samènggu Ramadan." Berarti ko' èpalanjhâng omor bân Ghustè ghi', ya Allah. Berarti ko' ghi' andi' kasempatan atobhât ka Pangèran. Ghi' bâdâ kasempatan ko' rè dâ' remma èsapora dhusa bân Allah. Pas cè' jembhârâ para' dâpa' Ramadan, karè nem arè, ya Allah, mellè tasbih, Pak. Mellè sajâdâ niyat atarawè, cè'. Mellè korma, karè 2 arè pas ngoca', "Ya Allah, apasa." Atarawè ya ko', Pak, ngatammaghi Qur'an ko', Pak, tebbus nang ko' meller selama sataon. Malem Ramadan, pas èpapolong padâ bhâjingnga. Ca-kancana, sè malèng, sè rampok, pas pidato, Tuan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas ngoca' ka ca-kancana, "Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan." Malem Ramadan pas pidato. "Aku bangga dengan kalian." Tompes tor-motor orèng jâ' bâri'-bâri'. Lah, jâ' sakanca'an. Tapè khusus besok, padâ iyâ katowana. Syahrun Karim. Lagghu' Ramadan. Pas nangis, Pak. Amankan Ramadan, berhentilah sementara waktu kita. Selama Ramadan, ayo, abâ' sè ler-mellerrè ambu kadâ'. Sacor-ancorna abâ', saler-mellerna abâ', padâ terro panyaporana Allah. Amankan Ramadan. Ambu kadâ', jangan melakukan kemaksiatan di bulan Ramadan. Pas ngoca', "Tobat kabbhi rèya. Besok tidak ada lagi kata pencurian, tidak ada lagi kata perampokan, tidak ada lagi kata-kata mabuk pada saat Ramadan." Dâ' remma, tarawih bersama. Besok di masjid, siap tang kanca rè, siap, Bos. Bâgâ'. Mangkana ghu-lagghu, Pak, pas bâdâ pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matè, Pak. Adhu, matè. Tapè ontong ghi' niat bhâghus. "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sapa orèng sè jembhâr maso'na bulân Ramadan, bhunga, senneng, ngalakona pasa, ngalakona tarawè, niat ngapus dhusa. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Harramallahu jasadahu 'alan niran." Maka Allah mengharamkan jasad dan tubuh mereka disentuh oleh api neraka. Selamet nèka palèng nèka, Pak. Kenapa? Karena bhunga atas maso'na bulân Ramadan. Mon bâdâ sè terros odi' sakanca'an. Pas nangès neng è masjid, neggu' Qur'an. Èbukka' terros Qur'an, srat, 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 mokka' malolo. Ètanya'aghi bân kancana, "Bâ, ma', iyâ, ma' ka'-bukka'an malolo." Nyarè Yasin kok ta' ètemmo. Ta' ngajhi sakalè. Mangan pas ètemmo, abit tapè la sè ètemmo. Pas maca Yasin. Wuh, pas nangès polè. Nyapcap aèng mata. Deras sampè' mèra. Tanya'aghi bân sakancana, "Ma' nangès malolo?" Bâdâ apa? Apa? Iyâ, ta' tao polè kok sè nerrossaghi rè padâ. Abbo, jhâ' ko' mè' aromasa rajâ dhusa, bân. Abârè kok kerrèngan tang, la, ta' tao rè dâlem. Dinah la, jhâ' neng-neng bân ta' osa ngapa. Bân ma' nangès kèya. Tangès solidaritas. Karena bân nangès, kok nangès kèya. Ta' tao apa sè tangès bân. Nyatana bân polana ta' tao nerrossaghi Yasin. Mangka bâ' langsung ètotop. "Wa ilaihi turja'un." Mokka' langsung notop. Bâ ma' ceppet, Ka'. Iyâ, jârèya tao co'-konco'an malolo. Tapè mon Qur'an sè èbâca, nèka para rabu sadhâjâ rajâ ghânjhârânna. Sapa orèng sè maca Al-Qur'an dianggap ibadah membacanya. Mèra para rabu, "Wala aqulu alif lam mim harfun." Tidak saya katakan alif lam mim itu satu huruf, walakinil alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Dan satu kebaikan dibalas 10 kali kebaikan oleh Allah. Yasin, bisa 20. Wa ilaihi turja'un, berapa polo ghânjhârânna? Kan bânnya' ngajhi Qur'an. Mon teppa'an, pasa, pasa. Moga-moga ghi Ramadan ghulâ bân panjhennengngan dhâri parèngna kowat ibadah puasa. Amin ya rabbal. Nah, para rabu sadhâjâ, ngèrèng maca shalawat tibbul qulub. Moga-moga keluarga sè bâdâ dinna' ghulâ bân panjhennengngan kabbhi nèka padâ èpasalamet sareng Allah. Sehat jasmani, sehat rohani. Selebihnya dari itu, moga-moga usaha ghulâ bân panjhennengngan kabbhi nèka dhâri parèngna èpalancar bân Allah. Nah, nèka shalawatna. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Ngèrèng sareng. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Torè, Bah, maca la ilaha illallah, hadiahkan kepada almarhum, almarhum, almarhumah, dan bângaseppo ghulâ bân panjhennengngan kabbhi sè hadir mangkèn. Mudah-mudahan di alam barzah dia mendapatkan tambahan amal kebaikan. Sadhâjâ dhusana moga-moga èsapora. Bâca neng nèka. La ilaha illallah. Sareng torè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah. Ghulâ ghi' bhuru èonjhâng ka Pontianak, di Kuburaya, Kerajaan Al-Ghadrin, bânnya' tapangghi mon rèng Kobâna rèya. Malah ada intel di situ, saya dari Madura, Kiai. Madura ghulâ, Kiai. Malah oke. Terus pindah ke Bengkayang. Dari Bengkayang ke Singkawang, terakhir ghulâ neng Sanggau. Batas Entikong Indonesia Malaysia. Madura. Nyebrang ke Malaysia, apidato Damansara, teppa' ghulâ Madura. Ka Bandung èonjhâng. Nah, maksudnya kok insyaallah ghâghâ èonjhângan neng Antapani Bandung. Tagebbhuk polè bân Madura. Aduh, neng Antapani dagang sate apa? Madura sadhâjâ kan, jadi apa kan? Konang ghulâ lagi. Oh, alhamdulillah. Berarti kok panjang rèng Madura, cek boleh di kita pindah ke Bandung, ke Bali, ke Malaysia, pakku. Bahasa apa, Kè? Iku. Iyâ, Madura. Ma' Madhurâ Bandung. Iyâ, sè teppa' rèng Madhurâ iku. Bânnè rèng Bandung. Dhâddhi Madhurâ niku luar biasa usahana. Moghâ-moghâ è dhunnya apolong, neng akhèrat dâri padâ èpapolong neng sowarghâ. Amin ya rabbal. Usahana dâri padâ lancar sadhâjâ. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nadha bi fadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Terus terakhir, moghâ-moghâ neng è Sampang dâri padâ aman. Amin. Luar biasa Sampang hari ini kami lihat. Untuk di pusat, luar biasa Bupati sampèyan nèka, Sampang Cik Idi nèka. Karena dulu dia juga pernah menjadi teman saya. Ghulâ pernah jhughân neng DPR RI sampèyan. Ghulâ ta' patè yakin dhimèn Cik Idi nèka bisa dhâddhi bupati. Abhânta bhâi neng JTV ta' patè tao. Mennang, dhâddhi mangkèn luar biasa. Dia luar biasa memberikan program neng èntar. Dhâddhi, mon bâdâ Madhurâ sè katako'è, Pak Cik Idi nèka mangkèn bupati. Mèla para rabu sadhâjâ, moghâ-moghâ padâna aman nèka. Amin. Bhâi ngoca' nyaman èlang, dan sepeda èlang, apa aja macam. Lebih bingung nèka budina. Mon è dinna' luar biasa, mon neng è Jhâbâ mangkèn kèyaèna bâ bingung. Jhâ' konjhângan ètotop kabbhi. Apa ètotop konjhângan, jhâ'? Arèya mon bâdâ kèyaèna ghellâ' kèyaèna marè jhâ' ghellâ' pèkkèr. Molaè totop polè, persis, persis sabbhân. Jhâ' sabbhân-sabbhân la ta' imtihan. Mangkèn sudah mulai mau ditutup kembali. Alasannya begitu, begitu. Alhamdulillah, Madhurâ nèka pagghun pangajiân, ngaholèn pagghun. Kaulâ tanya ghi, nelpon. Ollè kaulâ pangajiân, Ji? Ollè, pangajiân terros. Bupati nèka ngoca' ghi, nelpon. Terros, Kè. Adu'a ka Pangèran, ghi mon virus. Kodhu vaksin. Mon banjir, sèra sè vaksin apa ibu? Bânnya' adu'a ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aaghi kè Sampang dâri parèngna bhâghus. Amin ya rabbal. Ngèrèng du'a. Sajjhâ' bâ'-jhubâ'na abâ', moghâ-moghâ èparèng dhâddhi napa? Orèng sè husnul khotimah. Amin ya rabbal. Pamapan ka rèng seppo, pamapan ka ghuru, dinah makè rampok malèng bhâjingan, kor sè la nyala ka rèng seppo, duwâ'. Sè la nyala ka ghuru, pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah, insyaallah masih ada harapan dirinya kaangghuy dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Ngèrèng angka' tanang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Saka'dinto bisaos dhâri kaulâ, moghâ-moghâ rajâ manfaat. Amin. إن كان لي خطأ فكثير، والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.